Musica Sono cotto quegli due facioletti che teniamo in giro all'orto, ma non sai che saranno buoni? Ed ora, se non ti ha remerciato che le cose in giro non si viste Ehh, ma li sai chiamo? Oh, che bello cappuccetto! Bello da mamma! Eh, che strano mi sento! Queste cose che mi mangio ogni passato in cucchiaio, queste cose Mi ricordo l'ambrazzato ciò di nero, io non ci manco le mozzo, l'orto con tutta la roba piandata Ma non si sa come cresceva Ah sì nonna? Che l'ho? Te lo andiamo con il mio zappo Così? Un bello cappuccetto ha fatto un riottino Bevo dell'acqua cuore Questa bozza è nata in curvo E lì ci hai dicendo queste cose Ma che me stai più per culo? Tu mangi a zitta che ora, sabro, ci dici una cosa Beh, tu che mi hai detto di tipo? Senti, ora ti rinnovare senza mia caccia Tengo i soldi da me cosa non ho Simbriaco, ma chi sei matto? Chi sto proprio matto, guarda? Ora ti rinnovare a questo Ma ne rinnovare per me, ora ti vado a tutti Io ora sono rinnovato, no? E ora ti andrò, non rompo le palle, perché ne rinnovare i miei soldi Fala finita e fa che ci sienti, hai capito? Ci rinnovare, non ti rinnovare Può essere, perché i soldi ne rinnovare I soldi ne rinnovare, ti rinnovare? Eh? E fa chi capire? Tu no! Ti hai capito che i soldi ne rinnovare Deremo una lira, basta, ti capito? Deremo manchi i soldi per piangere E non ho pochi di 500 euro l'anno Per rinnovare la licenza attiva Eh, ma che cazzo? Che ne rinnoviamo nell'oro? Eh? Ma tu non si fa spesa senza una niente caccia? Non ti preoccupare, tu Dai, non ho la licenza Lascia perdere questo beccamorto Che cazzo Non c'è cazzo di manco Non c'è fardo con me lo so E noi Caro, caro, caro Deremo i soldi però Dentro a barare le macchinette Ce ne va a giocare Lasci di i soldi da buttani Ah, pensi di io? Beh? Beh... C'è da solo prova, guarda O piglio a spaccare la capoccia C'è da due quarti, guarda Beh? Che le soldi, no? Vi vedete quanto me moro Siete capito? Beh, voglio sapere con quanto te mori Guarda Oh! Sì Oh! Tanta roba Se moriamo adesso noi Cosa avanza? E' qua no? Cosa avanza? Cosa avanza? Cosa avanza? No! Oh! Oh! Pure caro foglitto! Oh! Oh! Che bravo! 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 E' qua! E' qua! Basta! Non mi mangi queste cose che le mangi tu E poi ci senti Tu no! Tu ti devi imparare, che devi lavorare per guadagnare i soldi! Basta! Tu zitta! Oh, guarda, guarda, come la madre guarda! Vi è ciazzonza che rompe il cazzo! E' zitta un attimo no! Oh, mamma mia oh! Papà, dopo ti ritrogo giù, per favore! Beh, come si tratta di chi li bella senza per funghi, beh! Ah beh! Zio Silvano no! L'altra sera ai tuoi funghi ha trovato un borcino, ma non so che panacca oh! Ha provato i panacchi! Stai provando le panacche che? Non ti scure la tavola! Beh che? Una scurea! Oh! Non mi frega, scurea o no scurea? Beh perché tu ne fai no? Eh? Io le faccio dentro al bagno! Beh certo! Prima di acquazzare non lo fa più! Ah ma no che scurea! Che cazzo ci ti muocca la sputa! Beh, perché tu hai questa bomba? Tieni il cuoio stacciato! Adesso ho fatto! E per questo coltello è un cuoio! Adesso ti fa tanto peso! Beh, ti rispugno! Ancora finisci? Oh! Oh! Oh purissimo! Che! Che è questa merda! Oh Dio mio! Mi sono cagato solto! Sono due mio! Che! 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 Che!